Dadda, ma k-yuɣn? Yan. Dadda, nkr ɣilli imma. Almaran. Idammen, idammen. Dadda, matti. Ultma anu tnkrt. Trẓit zwar imi-nu, tuga-yi-nm. Dadda, ma iga jalluf ad dark yuckan? Ḥbas-ik, yak ur d-ak-d-nawa atay. Ansa tfka a ṣaḥbi, ultma-k ad tga ɣir lɛjb, subḥan Allah. Sawti inna-k ɣikan. Ḥtarm cwiya, gayn kad ur ssakay inna-k d-brran. Dadda, ẓr illi ɣayad mck ad ntwalns. Squrr-itnt a lḥelluf, squrr-itnt. Dadda, ma tskal, dadda, ɛdalt-iyi ṣṣɛal. Ma la tsnt-as. Awa nniɣ nekki ɣika, ad tskrt ixta ɣikad, ɣikad skr-as ixta ɣika. Iwa bac ad tsnt is dari tɛzzit. A ultma-nu, iqreb lɛid, anft-ad daɣ nekk tamazirt, ad nfjjij. Iha, ula nfjjij. Aḥinu is tamccuḍt-ayad d ultma-k? Ultma-k nit ayad. Ih, Allah yhdik, ad iɛzza ɣayad. Ay, tnkti ad trit tqlst-iyi, ay. Tnfs xtad. Lɛjb. Ay, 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 trit-nɣ, trit-nɣ. Ay, uy, ay, ok, ok, ok. Uy. Tla tɣls-iyi.